Ahabul biladi ilallahi masajiduha. Tempat yang paling dicintai oleh Allah adalah masjid. Wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Dan tempat yang paling dibenci oleh Allah dari sebuah tempat adalah pasar. Perbandingannya antara pasar dan masjid. Apa buktinya? Masjid lebih baik dibandingkan pasar. Masuk masjid ada sholat tahiyatul masjid, masuk pasar tidak ada sholat tahiyatul pasar. Pertanyaannya begini, apakah memang pasar sejelek itu? Sebenarnya nggih mboten. Hadis ini adalah merupakan tantangan bagi orang pasar supaya menjadikan pasar tidak menjadi tempat terburuk. Apa yang buruk dari pasar dan apa yang baik dari masjid? Kita lihat. Qauluhu ahabbul biladi ilallahi masajidua. Kenapa yang dikatakan tempat terbaik itu adalah masjid? Li'annaha buyutut ta'ah. Karena masjid itu adalah merupakan rumah taat. Mila nyuwun sewu. Onone wong lak ning jero masjid niku mesti ngibadah. Ora ana kok ning jero masjid main kartu apa meneh remi. Enten apa mboten? Gak ada. Makanya hari ini kita bersyukur Pak Gunawan gawe masjid. Mulyane omah niku yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh. Iki bener le, suguhan. Suguhanmu ndi? Dereng wonten padahal munggah pertama kula. Biantar ngene iki gedhing nek banser. Kowe mau munggah jam piro le? Kula munggah jam 09.00 buka lawang tak sikil metho tutup. Kecepet mau wis. Jam 09.00 kula pun minggir. Ora ana suguhan. Belas los. Wonten kathah suguhan tapi tebih. Oh. Lah niku sosis, lah niku di bakul. Oh, bakul. Kae bakul, Cuk. Ngono. Nah, kuwi aja mancing-mancing abahe terus ngono kuwi lho. Mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh. Omah ana tamune ketok kamulyane. Pak Laksamana Gunawan hari tamunya sebanyak ini, kelihatan kewibawaannya, tamunya banyak. Nggih. Dia sudah bangga, ini karena saya. Salah, kayak teko ora mergo awakmu, mergo kowe ngundang aku tak kandhani. Oh iya ya. Mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh. Omah ra tau ana tamune, ora ana wibawane, tamu ra disuguh nyelekutis. Mila ana tamu langsung disuguh. Duwene degan, tamune didegani. Duwene wedang, tamune diwedangi. Nglocop. Duwene kopi, tamune dikopeni. Duwene susu, tamune di Mbas Indomaret gaweke susu. Gaweke susu, Bu. Nah, kalau kemuliaan rumah ada tamu dan kemuliaan tamu ketika disuguh, mulyane kampung yen ana masjide, mulyane masjid yen ana jamaah. Mila Nabi dawuh, orang yang barang siapa membangun masjid di dunia, maka Allah akan membangunkan rumah di surga. Amin. Mila berarti Pak Gunawan ki wis duwe omah ning surga. Mila didongake muga-muga Pak Gunawan mlebu surga dhisik dhewe. Berangkat bar pengajian. Rasido amin. Nah, coba dilihat bagaimana kemudian hari ini masjid itu tidak hanya menjadi simbol agama, tapi juga menjadi simbol budaya, simbol sosial, simbol pendidikan. Masjid sebagai pusat ibadah, ya 5 waktu. Bahkan hari ini masjid menjadi pusat sosial dan budaya. Buktinya apa? Kalau ada orang mati diumumkan di masjid. Inna lillahi wa inna tulung agung. Saudara kuntet. Sabar bro. Sabar. Iki mung contoh, Pak. Mung contoh, Tet. Contoh, enggak tenanan. Contoh nek liwat ngene donga tenanan kuwi. Oh, contoh, Pak, contoh, sumpah contoh. Iki kuntet B. B. Oh, B to. Awakmu A to, kowe A kowe. Padahal kuntet B iki kuntet bosok.
Hengki. Kuntet karo Percil iki umure tuwa sapa? Tuwa Kuntet. Tuwa Kuntet. Nggih. Ngono, Det. Nggih. Mati kuwi syaraté ra kudu tuwa, mati kuwi syaraté ra kudu lara. Nggih. Mila senajan Percil luwih enom tinimbang awakmu, Kuntet luwih tuwa tinimbang Percil, Nggih. bisa jadi yang mati Kuntet dulu. Rungokne penak jariku kono lho, Cil. Contoh. Contoh. Ya udah kita doakan, mudah-mudahan Pak Kuntet panjang umur. Amin. Jadi orang sedunia mati, Pak Kuntet hidup sendiri. Lah, wes saiki melok dalang sapa kowe lek wis kabeh mati. Lembora. Pak Eko yo silang. Lha tingak-tingak. Pak Eko ya silang Pak Eko. Hilang kabeh Hilang sak kabeh. donya. Hajal kowe nutuk dhewe, ndakel dhewe, guyu dhewe, kesel kowe malahan. Wis to manut to kanca-kancane. Maka hari ini mohon maaf, masjid dibangun jelas asasnya adalah takwa, asasuhat takwa. Artinya apa? Orang yang memakmurkan masjid tidak perlu diragukan ketakwaannya. Bapak Ibu, saya punya teman, seorang preman yang dulu ketika saya mulai ngaji di lokalisasi, Pak, itu pernah ngancam saya dengan pistolnya. Saya itu dalam sejarah diancam pakai pistol 3 kali, Jenderal. Mau ditodong kepala saya, mau dibunuh. Gara-gara saya ngaji di lokalisasi. Ketika saya berdakwah bersama para begengge. Tapi tenang nih, demi Allah, demi Rasulullah. Nggih, pripun, Mas? Saya tidak pernah memanggil Gimana? mereka begengge atau lonte atau WTS di hadapan mereka. Terus Jadi gimana? kalau saya pengajian bersama mereka, hanya saya panggil mbak-mbak yang saya hormati. Kan nggak mungkin aku pengajian bersama mereka, para begengge rahimakumullah, nggak mungkin. Iya. Yang mau saya ceritakan bukan insiden penembakannya Pak Gunawan. Tapi apa? Preman yang mau nembak saya ini namanya almarhum Gunardi Joko Lupito. Panggilannya Gunjek. Bapak Ibu tahu, sebelum beliau meninggal dunia, beliau berkesempatan membangun 3 buah masjid. Preman Pak, bangun 3 masjid. Saya di Jakarta punya preman besar. Premannya Tanah Abang. Namanya siapa? Hercules. Punya anggota di Jabodetabek 1 juta orang pakai anggota KTA. Anda tahu, sudah sekian masjid yang beliau bangun. Padahal dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Artinya apa? Gantian hengki. Makasih. Aku kon ngarteni opo? Waduh, ngisi-ngisini Percil CS iki. Lah apa ya mudeng? Langsung tatak lho, Pak. Lah ditunjuk tek langsung Mangan maju. roti dibungkus bathok. Iki hengki lanang apa wedok? Lah aku lho. Lanang wedok wile. Niki lanang, Pak. Oh lanang. Kelakuan Jaler asli, Pak. Lah didelok sangka rupane ketoke Laura. Laura no, Pak. Lanang ora, wedok ora. Oh iya, siap. Nggih. Wah, tet. Orang yang memakmurkan masjid yakin adalah orang yang punya iman. Iman kepada siapa? Billah, kepada Allah. Makanya hari ini saya tidak meragukan keimanan Pak Gunawan. Loh, saya ingatkan loh Bapak Ibu. Ciri orang Islam itu kan bisa secara fisik. Iki kok mikir mau tamati ngopo to iki? Pun nyantai Pak, nyantai. Iki suwe-suwe Pun, ajar loh. Pun. Aku ora trimo Pun, lho. pun. Mosok mikir pelawak luwih apik daripada kiai. Pun. Aku emosi iki. Bah. Mas. Kowe kok nyekel deganku ki ya ngopo ya? Kok kene nesu malah dikane bobe. Timbangane ceblok diobah-obah ngene lho ora bae. Ngedangi ape malah. Iki jatahku. Timbangane ceblok tak ngrunokne. Lah, ndek kenane nang Bojonegoro mbok sedot. Ya mumpung ora oleh. Kok gendeng kowe iki. Bareng Wong aku ki emosi karo tukang sono kowe malah ngamanke degan. Pun, timbangane nyantai. ceblok lho, Bah. Kuwi jenenge jagat sembung bawa golok. Napa niku? Enggak nyambung blok. Timbangane ceblok ora keomben. Telung bengi tak ombe dhewe. Jadi dalam ayat ini Allah mencirikan, memberikan ciri-ciri. Wong sing duwe iman karo Gusti Allah niku wong sing gelem makmurke masjid. Persoalannya begini Pak Gunawan, orang itu kalau bangun masjid pasti jadi. Yang menjadi problem adalah memakmurkan masjid. Maka tugas Pak Gunawan belum selesai. Banyak orang yang dibangunkan oleh Allah rumah di surga,
tetapi tidak bisa menempatinya dan memasukinya. Siapa mereka? Orang yang membangun masjid di dunia dan dia tidak bisa memakmurkannya. Makanya tugas selanjutnya Pak Gunawan, pilih pengurus takmir yang bagus. Saya kadang-kadang ngelus dodo, banyak masjid dibangun oleh orang NU atau banyak masjid dibangun oleh uang APBD, tetapi takmirnya orang Wahabi yang tidak kenal dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Kadang-kadang saya ngelus dodo, Bu, dodone bojo kula. Ya Allah. Ya mosok dodone percil ono apane? Bocah tuwipis kaya triplek ngene. Nggih, kaget kula. Tugas selanjutnya Pak Gunawan. Gunawan, gundul tapi menawan. Nah, saya melihat hari ini banyak masjid yang megah, tetapi kosong jamaah. Kenapa? Karena salah pemilihan takmir. Contoh Bapak Ibu, ini sering banget saya contohkan Pak Gunawan. Bagaimana takmir itu punya kebijakan yang kadang-kadang nggak keren. Saya pengajian pagi hari Minggu di Jepara. Jam 9 selesai, jam 10 saya lewat jalan di Jepara. Kebetulan saya mau sholat duha, perut saya mules. Saya mampir masjid. Pengen sholat duha, Pak. Mampir masjid, sekaligus sholat duha, mampir BAB di toilet. Begitu saya mau masuk toilet, toiletnya dikunci. Di kejauhan saya lihat penjaga masjid. Saya bilang, mohon izin mas, saya mau ke toilet, bisa nggak dibuka? Apa jawabannya? Mohon maaf Pak, toiletnya dibuka nanti jam 12 pas adzan duhur. Aku kebelet ngising jam 10. Kon ngenteni bukaan toilet jam 12. Lak selak jebol kuwi pertahananku. Nggih. Makanya coba sekarang Anda lihat, kenapa SPBU pom bensin itu jauh lebih ramai dibandingkan masjid. Karena di pom bensin SPBU toilet terbuka 24 jam. Banyak masjid dibangun, toiletnya ditutup. Alasannya apa? Alah, nanti cuma numpang ke toilet tok, gak ikut sholat. Anda salah. Orang nulungi kebelet ngising. Mau sedia ke WC, wih pahalanya gede Pak. Ini kebijakan yang tidak manusiawi. Makanya takmir itu tugasnya apa? Memakmurkan masjid. Lah sekarang takmir berusaha ikhtiar bagaimana masjid menjadi ramai. Satu, saya tadi bilang Pak, toilet dibuka 24 jam. Ada kebijakan-kebijakan yang tidak humanis. Contoh, dalam masjid ditulisi dilarang tidur di masjid. Ketika saya tanya alasannya apa? Alasannya khawatir nanti kalau adzan dia tetap tidur, gak ikut sholat. Gak masalah Pak Gunawan. Kalau waktunya sholat, yang tidur tidak bangun gampang. Sekalian disolatkan. Repot amat. Saya kalau di Madinah, itu tidurnya di masjid. Nyaman. Gak ada larangan dari askar. Boleh-boleh saja. Pak, Bu, saya itu produk masjid. Dulu saya SD tidurnya di masjid. Dulu belum ada PLN, belum ada Petromak, sentir. Kalau di sini namanya apa? Uble. Uble, Pak. Saya tidur ditemani uble. Begitu bangun irunge ireng kabeh. Gue Cik, ngalami zaman gue dale. Tesik. Uble. Nggih. Saya ingat zaman dulu pakai uble. Uble leres. Saya kuliah di Jogja, di masjid. Yang saya bilang sebagai James Bond, jaga masjid dan kebon. 4,5 tahun Pak saya jaga masjid. Tujuannya apa? 1, karena saya nggak kuat bayar kos. Nomor 2, saya pengen menjaga sholat saya. Delalah masjid yang saya tempati masjidnya orang Muhammadiyah. Ada masalah Gus? Tidak. Masalahnya hanya 1. Gara-gara saya tinggal di masjidnya Muhammadiyah, saya kurus. Kenapa? Karena Muhammadiyah belas nggak pernah ada selamatan. Nggih. Lah Muhammadiyah ra kenal selamatan le. Betul nggih. Enggak tahu mangan berarti. Ora tau mangan. Sampai Akhirnya saya menikah dengan istri NU, saya pindah ke masjidnya orang NU.
Begitu saya menikah dengan orang NU, saya gemuk. Kenapa? Susunya cocok. Maksudnya beripun apa? Lah ya, susunya cocok. Oh. Kamu tahu kenapa dinamakan susu? Kenapa, Pak? Karena jumlahnya 2. Kalau 1, su. Saya pindah ke lingkungan orang NU, tambah gemuk. Kenapa? Mergo wong NU titik-titik mangan. Yasinan mangan. Tahlilan Mangan. solawatan Mangan. manakipan mangan. Maulutan mangan. Rejepan mangan. Ruwahan mangan. Tanggane loro njaluk didongake mangan. Ndelalah sing loro mati mangan meneh. 7 dina. Nganti rupane percil kaya takir tak kandhani. Ning masjid. Oleh mara tuwa, Pak. Ndelalah omahe mara tuwa kula ya nemplek masjid. Begitu saya bikin pondok, pertama kali yang saya bikin juga masjid. Mila kalau Pak Gunawan datang ke pondok saya, mesti ketemu masjid. Tapi nganu aku dicerita ini. Kenapa, Pak? Dulu ketika saya membuat masjid, itu saya urungkan. Membuat masjid dulu apa membuat rumah dulu. Akhirnya saya putuskan membuat rumah. Kok sakit? Soalnya lah aku gawe masjid dhisik lek kuwi bakal dadi fitnah. Kok Aku bangun masjid baru gawe omah, mesti dirasani karo tonggoku. Kalau Miftah oleh turan semen masjid iso bangun omah. Wong desa mesti ngono kuwi. Wong ya teko iki gini. Enek. Ya melu guyu. Melok. Biasanya jilbabe pink. Cerewet ra ukur wong ngono kuwi. Piye. Tanggane tuku gelange piye? Utang kon dineh kaya ngono kuwi. Lah kandhane kok. Ndang nggih. Wong ki ngono kuwi saiki. Tanggane tuku mobil, melu-melu numpak mobil. Mobil. Ambulan. Nggih. Tanggane tuku omah, melu mlebu omah, rumah sakit. Sing lucu tanggoku meneh, Lik. Napa? Tanggane tuku tanah, dhek langsung nyemplung tanah, kuburan. Kuburan. Sirik. Pokoke sing ngrasani biasanya jilbabe pink. Ping nggih, Pak. Biasane ngoten niku. Sing jilbabe coklat insyaallah. Mboten, Mbah. Lebih parah. Terus kula mboten. Akhirnya dulu bener Pak, saya itu mau bikin pesantren, mau bikin rumah apa masjid dulu. Akhirnya saya putuskan bikin rumah dulu. Menghindari fitnah. Nggak mau saya. Akhirnya begitu rumah jadi, saya mau ceritain. Supaya orang sini juga punya semangat bangun masjid. Nggih, leres, Mbah. Aku ya pesen karo kowe Cil. Kowe Nggih. dadi pelawak kondang, ya kudu duwe masjid esuk Le. Nggih, amin. Gawe masjid judulnya Masjid Al-Percili. Wah. Saged ya, Pak. Wah iso wae. Lah, kok Lho, Al-Percili? masjide pondoke Abah jenenge apa? Ora aji. Kowe pondok pesantren Nggih. ora aji. Masjidnya apa? Napa, Pak? Al-Bejaji. Lho saiki apa-apa kudu Arab. Ora. Awakmu ya, Mboten iya. nggih. Ora apa-apa. Awakmu. Ngopo? Ngene iki masjid, gak ono jeneng. Apa, Pak? Ora ngira. Apa ora ngira? Ora ngira iso gawe masjid. Ah, mari ngono buseken kan ono tulisan ngiro ae ngono dadi. Apa ene tulisan dihapus iki lho. Lah aku ya goblok. Masjidnya jenengan namanya napa Pak Gunawan? Al-Abrisam, Al-Abrisam niku artine napa? bercahaya. Bahasa apa kuwi? Sangat iku lah bahasa Arab bercahaya iki ya munawwarah ngono. Nah, niku bahasa napa, Pak? Bahasa Arab. Ah sok tahu kuwi lho. Abrisam kok bahasa Arab kok ngendi lho kuwi? Wonten. Sing manajer sinten Jenderal? Oh lah ngarang dhewe. Al-Abdi. Sok tawan wan. Pak Wan ini. Pak Wan ki jan. Tapi mboten napa-napa sih. Kula ki sering ngomong, wong Jawa karo wong Arab ki ampuh ndi le? Lah ampuh ya, Pak. Ampuh wong Jawa. Mboten wong Arab, Pak. Oh, Jawa. Buktine apa? Oke wong Jawa sing jenenge Arab, ora ana wong Arab jenenge Jawa. Kok saged? Halah delon, wong Jawa jenenge Miftah Arab. Arab nggih. Wong Jawa jenenge Habibur Rahman Arab. Arab. Wong Jawa jenenge Muhammad. Wong Jawa jenenge Fatimah. Ning ora ana wong Arab jenenge Percil. Ora ana. Ana Habib takoni, "Manismu Habib?" "Ismi Habib Percil." Ora ana. Mila besok kuntat lan duwe anak, pengen anaknya tak jenenge Arab. Saya, Pak. Wapi. Napa niku? Muhammad Jahannam umpama. Lah, lan duwe anak jenenge Saiton lho, Tet. Apik. Kearap-arapan apik. Apa jana? Wah, seneng lho, Mbak.
Jahanam kene artine wae ora ta ero. Apa kamu ngerteni? Jahanam. Jantan. Harmonis. Menanam sayang dan cinta kepada siapapun. Kuwi artine wong kucluk kuwi. Kaya dene Karena artinya bagus, kita doakan mudah-mudahan Kuntet masuk neraka jahanam. Amin. Oh ya kuwi marai. Lah kaya dene Pak Gunawan ya ora. Pak Gunawan. Masjid Al Abisam ki enek asline ki enek saka ngendi ki aku ngerti. Kondi. Abi kan bapak. Abri ya. Sam ki Samsudin. Aja sembrono. Tembak dasmu. Kita santrine Samsudin. Oh, saya pernah lihat YouTube-nya Percil Kuntet Hengki karo Samsudin. Aku terjerumus. Ade kilap kok ya. Ilap. Oh, tenan. Kula sesuk takoni malaikat mun kan akhir to, Le. Nggih. Kuntet, Percil, Hengki. Apa kowe anak buah Samsudin? Kamu jawab, kamu nanya. Niku TikTok. Niku TikTok. Oh, TikTok. Sampeyan itu kok kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Apa arti latu-latu etek-etekan? Sampeyan ki enek-enek. Kok rumah saku pengajian dadene TikTok. Kamu nanya. Lah saiki kadang-kadang ning TikTok ki ramu tuh viral Le. Dan nggih. Lah iya kaya lagu kayak deloken. Begitu sulit. Lupakan silit. Terus kayak viral kok, Bi. Rehan. Oh, Rehan. Beh rapal nyanyi orang zaman ini. Jadi akhirnya saya putuskan bangun masjid, Pak. Masjid saya namanya Al-Bejaji. Jadi pondok pesantrennya Ora Aji, masjidnya Al-Bejaji. Waktu itu kok apa-apa Arabisasi pengen diarab-arab ke. Ayo Arab ki apik. Tapi ora kudu kabeh wong Jawa dadi Arab. Kadang-kadang wong Jawa ki yo lucu ora tau ngaji, saben Arab dianggap Quran. Saben Arab dianggap donga. Jadi saya ngajak jamaah saya umroh awam nggak pernah ngaji sama sekali jenderal. Akhirnya begitu masuk kota Jeddah, lihat banyak orang pakai jubah, jamaah saya bilang apa? Wow, Jeddah isinya Habib semua. Sopir truk lah neng kono yang nganggo jubah toh Kang. Begitu masuk kamar, nyetel TV, ada orang ngomong bahasa Arab, tangannya diangkat, amin, amin, amin. Ketika saya lihat ternyata isinya apa? Berita pemerkosaan. Aku udah dikalingan Gus Dur, Le. Gus Dur itu kan zaman Orde Baru, Pak, dicurigai sama pemerintah. Akhirnya Gus Dur rapat, diawasi oleh intelijen. Gus Dur tahu kalau rapatnya dengan kiai diawasi oleh intel. Akhirnya Gus Dur bilang sama para kiai, mulai sekarang kita ngomongnya pakai bahasa Arab saja. Takallum bil lughatil arabiyyah. Akhirnya intelnya pulang, ditanya sama komandannya, Intel, apa tadi hasil rapat dari Gus Dur dan para kiai? Intelnya jawab, aman komandan, Gus Dur dan para kiai hanya saling mendoakan. Mulai aku karo Gus Dur ki ngefan banget, Le. Ngatur bagi. Oh banget. Neng donya ki sing matanya nggak bisa melihat, hatinya terang itu cuma dua. Setunggal. Gus Dur, Kalih. si buta dari gua hantu. Awakmu ngerti? Siapa yang digendong oleh si buta dari gua hantu? Sinten, Pak? Kuntet. Kowe to, Dak. Kowe ngomong ki munyuk. Ngene lho Bapak Saiton. Awakmu nyantai ae. Ya, nyantai. Nyantai, sabar. Nang masuk. Iya. Baca gesek dengi lho. Entek duit. Apa dalile, Fet? Apa dalile sabar apa dalile? Innallaha Masobirin. masobirin. Sabar, Tet. Sabar ki ra duwe wates. Sing duwe wates mung Kabupaten Kediri. Oh, nggih. Niku kecamatan Oh, Pak. kecamatan. Niku kecamatan. Lah, akhirnya napa Bapak Ibu, kula nggih masjid. Saya mau cerita, bangun masjid apapun kondisinya, Anda sekarang yang hari ini bangun masjid, mesti jadi. Tapi yang saya minta satu, please, jangan menghinakan Islam dan masjid. Siapa mereka yang menghinakan Islam dan masjid? Saya itu paling tidak setuju orang bangun masjid ngemis-ngemis ning dalan. Jujur kula isin dadi wong Islam. Dalan ditutup, wong liwat, bangun masjid, infak sedekahnya, ngisin-ngisini. Saya itu kalau ke Jawa Timur, Pak, arah Ngetan, ya Allah, isinya orang minta-minta di jalan atas nama masjid. Bahkan banyak oknum, Pak. Oknum siapa? Cari uang untuk bangun masjid, tapi sekian persen untuk yang nyari. Saya buktikan kalau bangun masjid itu pasti jadi, Pak Gunawan. Saya mau bangun masjid. Saat itu saya ceramah di Padang.
di kota Padang Pariaman. Saya ditelepon sama kawan saya, orang Cirebon nih. Gus Miftah di mana? Saya di Padang. Pulang kapan Gus? Hari ini. Bisa nggak ketemu saya? Oh bisa, kawan saya lama ini Bapak Ibu. Akhirnya saya naik pesawat dari Padang ke Yogyakarta. Waduh. Ngeten, Mbak. Numpak pesawat, numpak pesawat. Bledos, bandarae bledos. Loh, pesawat aja banter toh, Tet. Suarane pesawat kuwi. Aku kan jadi Benjing. kaget. Saya tak omongane. Benjing helikopter mawon ben gak ngeget-ngegeti kancane nggih. Bek ngoten mawon. Orang nggih. kaget omong aja kalau Kaget helikopter. kabeh. Ya saya tak omongi dat. Sabar. Iki suara pesawat. Aku kan jadi kaget. Lah yo ning Padang ning Yogya numpak helikopter perang jam to, Cil. Tapi suarane mboten mung bek ngoten mawon. Ra ngeget-ngeget. Sing bek-bek iki apa nih? Baling-balingi. Nggih. Awakmu ngerti ra? Fungsi baling-baling dalam helikopter itu untuk apa? Loh, nggih ngumbulne to, Bang. Damel terbang, Bang. Salah. Lha napa? Itu untuk pendingin. Kok pendingin ya? Karena ketika terbang kok baling-balingi mandek, otomatis pilot dan penumpangnya kemeringet le tak kandhani. Iki ilmu kondi to iso koyo ngene iki. Mosok helikopter padane kipas angin. Lah ya kok mumet to sisi ngelundasku sih. Saiki ngene tak kandhani. Nggih. Kowe numpak helikopter, Nggih. wet ning dhuwur. Nggih. Moro-moro baling-balingi mandek. Kira-kira kemeringet apa ora kowe? Ya kemeringet wae diceblok. Lah makane. Fungsi baling-baling dinggo Nggih. pendingin. Nggih, ben gak kemeringet nggih. Manut Wis, Tok, Tet, Cil. manut. Wis, menang wae. Manut wis. Wis Manut. pirang-pirang nek dina iki awake dhewe ya ngono kuwi. Manut. Alah, aku kowe lara karo aku ira ndek gaweane Tet. Pancen kuwi sing digoleki ya. Pak Gunawan, informasine Percil Kuntet Hengki menika lak kagem peresmian masjid biasanya mboten nampa amplop nggih. Tolong dicatat nggih. Mbah, nuwun sewu. Nek masalah niki mboten usah diamongne, mangke mbok bilih damel tenanan mulih slong no kancane. Nggih. Cil, omong ngono Cil. Aku sak ikhlase tapi rada gandel ngoten Cil, mawon. Aku sesuk enek penting. Iya ki cerewet ae. Wis kita atasane karo Abah. aku melu sapa? Iya melaku. Ojo sabar to, Cil. Iya tak sopor. Aku nek penting sesuk iki. Iya bayar-bayari to. Ora. Ya. Mangur untune bojoku. Iya. Operasi. Nyapo butuh dioperasi ya. Bojomu operasi apa? Rongos niku lho, Mbak. Operasi dipangur. Tet, Dalam lak bojomu merongos ki kowe bersyukur. Lah kok bersyukur sakit? Lah iya to. Bojomu rasa kuliah langsung oleh gelar S2. Lah napa? MSc. Napa? Merongos sak cocote. Geger ning kampung tok. Lah nyapa? Lah salat jamaah aja salat jamaah awakmu. Salat jamaah pas sujud, Eng. Ngapa? Karpet katut ngono lho. Bojomu Geger isih to. Gak untune bojomu apa kaya pancing napa piye kok iso katut. Karpet iki bolong ning ngono pasan. Wong kok sampe arpet iso katut jane untu apa singa bojomu iki. Mongi. Berarti bojone Kuntet ki reso numpak motor le. Lah kok saged? Reso nglebokke gigi. Oh nggih. Untune metu terus. Sallu ala Nabi Muhammad. Bocah-bocah niki, Pak. Iso akur nggih lak melu kula tok. Lah melu kiai liyane stres ndase, Pak. Sing sabar, Le, sing sabar. Innallah mas spirit. Kula niku lak wong sing paling sabar ngurusi PSK, begengge, purel. Ya pelawake purel, kabeh tak openi lah pokoke. Kuwi bener, Cil, bener. Awakmu ning ditabrak. Ayo saiki dengeran delok YouTube niku nyuwun sewu, lak mirsani YouTube. Pelawak ngendi sing ben manggung mangku sinden karo penyanyi. Lah kelakuane bocah iki to ngono. Kapok. Aku lho dikongkon produser. Lah, produser sapa? Aku gak Wingi niku enten penyanyi, sikile jarane loro, digawa teng rumah sakit, dironsen. Begitu dibuka, dironcer, ya Allah ternyata napa? Ana bekase tangane Percil nemplek tak kandhane. Iku ajar arek. ning rongsenane tok-tokane kodhok. Kuwe mesti. Lambe lamis kanca loro iki lho. Lho nyatane no. Nyambut gawe bareng enek kancane dijelekne marang melok ngejelekne. Awakmu kan sudah dinobatkan sebagai presiden Pural. Hah. Lho tabrakan karo Pural apa ini? Tulung Agung tabrakan, Mbak niki. Aku ning Tulung Agung terak pural bengi-bengi. Ya ning Tulung Agung. Aduh, batinku sapa iki? Aduh, rambutnya sembungan. Ah, berat iki aku. Kaya ngono le. Nggih. Pak Gunawan,
Kondur ketemu bojone langsung bengok. Kroto, kroto. Enak. Manuk tas tak dusi. Anu ocehan. Ocehan. Disemprot. Alhamdulillah le. Nggih. Ya, berkalian berapa kali ikut jalan dakwah Gus Miftah di Amin. BTV. Asik. Asik. Nah, jadi waktu itu Pak, saya ditelepon pulang ke Jogja. Dalam rangka membangun masjid saya itu sebenarnya. Ketemu teman saya dari Cirebon ini, Le, aku dikandani. Gus, kita ketemu di Stadion Mandala Krida Yogyakarta. Ketemu, beliaunya bilang, nanti malam saya mau pengajian dan wayangan. Saya ingat betul waktu itu, dalangnya Ki Anom Suroto. Oh, Mbah Nom nggih. Mbah Anom. Jadi lah dalang-dalang niku lah mboten namung Mas Percil CS yang akrab, saya juga akrab. Termasuk yang sering ke pondok saya itu almarhum Ki Entus Susmono. Tapi lucunya niku dalang-dalang niku ben bar ngundang Percil, wonge mati. Oh, le dalang-dalang kok sing mati mergo ngundang awakmu le. Mboten. Ora ya. Akhirnya apa, Pak? Malam wayangan kali pengajian. Malamnya pengajian, beliaunya bilang, Gus, nanti malam pengajiannya nggak usah lama-lama ya, 10 menit saja. Aku mulai, Le. Nggih. Malam pengajian, siang itu saya datang, langsung disangoni, Le, aku. 20 juta. Ngajine 10 menit. Lah, ning Tulungagung. Ngajine suwe, bayarannya murah, dinyang tak kandani. Nggih. Nggih ngoten niku Tulungagung ngoten niku. Lho pun ngertos wilayah mriki niku. Encen modele ngono kuwi, Le. Dinjaki 1000 nyecrete ra ukur. Tapi sabar-sabar berantem begini, Pak. Wong ngene iki ya lucu, Le. Nggih. Pengajian ana kotak infak. Dompete 100.000, 50.000, 1.000. Sing dicemplungke 100.000 napa 1.000? Delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000, pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Pun, Bah. Pun monyuke kula mboten napa-napa. Pun, ikhlas kula pun. Tet, ora suwoto nesu ngono kuwi. Nyantai, Tet. Dadi iki ngene nyuk. Nggih. Nggih. Pripun? Akhirnya malam saya pengajian. Setelah pengajian, saya mau cerita bab bangun masjid nih gini. Teman saya yang tadi ngasih saya uang 20 juta datang ke pondok. Gus, saya dengar Gus minta mau bangun masjid ya? Oh iya, bro. RAB-nya habis berapa Gus? 2 miliar. Gus minta udah punya uang? Belum. Masih nyangoni, nyelengi. Bukan nyelengi ding, nabung. Nabung. Saya sepakat kalau punya uang ditabung bukan dicelengi. Lah kok bisa? Kenapa? Karena ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng. Nggak ada bayi celeng. Tadet? Nggih. Akhirnya apa? Teman saya ini bilang, rezekinin jenengan Gus. Kenapa bro? Saya punya uang di bank yang saya mau alokasikan untuk bangun masjid. Gus minta butuh berapa? 2 miliar. Saya punya uang 2,5 miliar. Langsung kula seweneng mak teratap, alhamdulillah. Akhirnya kula mlebu kamar, ketemu bojo kula celuk, "Beb." Bojo kula jawab, "Apa, Say?" Saya pikir sayang, ternyata syaitonir rajim. Kamu masak yang enak, tamu kita disuguh. Besok membantu masjid 2,5 miliar. Bar mangan, Le. Plak, rampung, tamunya bilang, "Gus, tapi mohon maaf ya. Untuk mengeluarkan uang ini dari bank, kita butuh biaya administrasi." Berapa, Bro? 50 juta. Delalah kula niku yo mbung duwe tabungan 50 juta. Sak mung-mungi. Sak mung-mungi bahasa Indonesianya apa ya? Ya cuma itu aja lah. Ya ora. Napa? Sehanya-hanyanya. Kuwi basa Indonesia. Wis to bene manuto. Iki manut ya ngopo to? Manuto. Alah, manuto cerewet. kamu bisa bahasa Indonesia apa enggak? Coba sekarang Bisa. dijawab. Aku ngomong bahasa Jawane, awakmu bahasa Indonesiane. Nggih. Kunduran truk. Kemunduran. Ora iso. Goblokmu. Keterblak. Kunduran truk. Nguyuh anyang-anyangen. Oh, pun. Apa enek bahasa Indonesia? Kencing, crit. Kencing. Kencing. Kencingan. Kencing-kencingan. Nguyuh anyang-anyangan kuwi bahasa Indonesianya kencing tawar-menawar. Kok sakit toh? Kok Lho nyang-nyangan. wis to manuto.
Wis to manut to karo tak omong. Mosok ae der nemen arep ning ndi? Arep tawar-menawar. Wis to manut to. Manut to karo sing Itu hebatnya bahasa Jawa, Bu. Maka banyak bahasa Jawa yang tidak ada bahasa Indonesia nih. Aku tak ngomong karo kundat saiki lho. Siap. Loh, saiki yo. Kalau kotoran itu dalam bahasa Indonesia cuma satu ya kotoran. Yang keluar dari sapi ya kotoran, dari ayam ya kotoran, dari kambing ya kotoran. Tapi kalau bahasa Jawanya keluar dari hewan yang berbeda, namanya juga beda. Beda. Kotorannya ayam, Telek, telek. Kotorannya kambing, Crindil, lendel. Kotorannya sapi, Letok. tong. Lah, ini jawabannya. Kenapa dari tadi kuntet ajak ngaji tidak nyambung, tidak paham? Karena uteknya kebak telek. Oh, ala tak tes seru lagi. Lagi ngerti. Dat Lho, ngene lho Pak Saiton. Umpamane Siden Burel. Iya. Akhirnya apa Pak? Setelah saya rapat sama istri saya, karena saya punya prinsip makhoba manis takhoro wala nadima manis tasaro. Tidak akan rugi orang-orang yang beristikharah dan tidak akan menyesal orang-orang yang bermusyawarah. Saya bermusyawarah sama istri saya jawab, kulon derek abah. Kan istriku solehah li. Nggih. Pokoknya apa-apa derek abah. Uang saya ambil 50 juta saya kasih jenderal. Nyah, tanda tangan di atas matre. Ini cairnya kapan bro? Maksimal 1 bulan Gus. Sewenang kula. Bangun masjid 2,5 miliar. Seminggu tak SMS. Zaman sama orang ono WA le. SMS, Pak. SMS. Gimana? Bro, bagaimana perkembangan uang pondok? Alhamdulillah Gus. Tinggal nunggu administrasi terbayarkan. Oke. Cair. Minggu kedua, tak SMS meneh. Bagaimana perkembangan uang pondok? Alhamdulillah Gus, tinggal nunggu tanda tangan direktur utama. Beres. Minggu ketiga tak SMS, ada kabar bro, OTW. Apa itu? Ojo takon wae. Aduh. Perasaanku semulai nggak enak. Pak. Lagi rotok. Minggu keempat tak SMS. Bagaimana bro perkembangannya? Ora dijawab. Minggu kelima, SMS ku diblokir. Lah, ketipu. Saat itulah saya baru kemudian sadar bahwa saya sedang tertipu. Sakit ya. Candi ya. Ciri-ciri ini Ciri-ciri belum. Ciri-cirine wonge cendek, sikile cendek. Malah Pak. iki. Cah telu ki ngadeg, cah telu ki ngadeg. Jelas. Cah telu ki ngadeg aku ndelok. Jelas. Jajal dicek sik. Ciri-cirine kok meh podo. Ciri-cirine pripun, Mbah? Ciri-cirine Wonge, bocahku. oh. Ketemu tak bacok cengele. Wonge rada cilik, sikile pendek. Nggih. Nun sewu. Arek Nah, Dukur, aku dukur, sedeng. saiki dukur. Nah, kula sedeng, Iki Pak. sedeng. Kula sedeng. Ah, Nun sewu. Iki. Aku yo dhuwur, Cil. Ya wis Golek dhuwur. ora arek Kowe dhuwur. Enek-enek tak antem, tak bacok tenan. Ya. Tenan nek. Iya. Mbah Nun sewu. Ukurane celana 26. 26 ah. Kowe tenan Nun omongno Cil. Iya. Kabaron aku. Petuk arep apa nih? Kowe sempaku li. 26 Mbah. 26. Oke. Senengane Sikile- katoke ungu, Mbah. Heeh. Podo, Cil. Nun sewu bathuke rada botak. Heeh. Jajal. Oh, iki bocah, Mbah. Balik nih. Bocah. Balik nih. Oh, balekne 50. Duit 50 juta mana nih? Ngapusi wong. Kuwi wong. Aku kan munyo. Oh iya. Masa munyo ngapusi? Nah, bagaimana kelanjutan cerita saya tentang pembangunan masjid? Saya minta untuk pemirsa BTV dan Bapak Ibu semua yang ada di sini dan di rumah, sholawatan dhisik le. Oh, nggih. Ayo. Nggih. Siap. Aman. Ke musiknya siap-siap. Musike niku lho, Pak kalian mulya budaya. Mulya budaya. Niki mulya Campur saru. Sari. ri, Pak, ri. Ru saru ya. Pimpinan Pak Sagito. Ngersake lagu napa Bapak Ibu? Mangku Purul tak ajar loh. Iki pengajian iki. Iki pengajian. Mari sampean. Mari abang ngomong. Pengajian nang Mangku Purul iki lho. Lah, sing kleru kuwi jenengan mau. Lah, apa? Lah ngomongnya kroto akhirnya ngono kuwi. Tuh, dikira sampean iki bakulan kroto. Pengajian, Bu. Bangku kurang ngisi-ngisi nih. Suwotok lho Mas aku. Liyane Mangku Purul napa? Liyane kuwi lho. Joko Tingkir. Niki, sing nyanyi Joko Tingkir niki sing gawe lagu niki. Mbah, mosok Joko Tingkir. Lindungi, Ora Pak. apa-apa, salahe nang ndi? Lek kok Kalau winginane viral niku lho, Pak. Ngopo? Lak nyanyi Joko Tingkir salahe nang ndi? lah Apa? Ngenyak Joko Tingkir ngono? Nggih. Ngenyake nang ndi? lah Joko Joko Tingkir ngombe Lah, dawet. niku lho sing Salahe ngombe dawet apa? mboten. Zaman Joko Tingkir iki anane mung telu le. Napa? Degan, kopi, dawet.
Mila lak Joko Tingkir ngombe dawet ki bener. Sing salah ki lak Joko Tingkir ngombe boba. Wis salah. Oh ya los. Aman. Soalnya zaman Joko Tingkir urung ana boba. Enak ya. Lak dawet ki ana. Lah iso Pak Gunawan dari Jogja, Purworejo, Kebumen. Jenengan nglewati jembatan Butuh. Niku ana bakul dawet jenenge dawet ireng jembatan Butuh. Nggih. Bahkan disingkat dawet ireng jembatan Butuh. Disingkat dadi jembatan Butuh. Cil. Sesuk aja liwat dalan kono. Dalane cuwi. Aja liwat kono. Iki kan paham, apa iki paham? Iki juragan kroto. Iya. Ini paham. Ada Mas. Istirahat apa le? Nyanyi Joko Tingkir sing tanggung jawab aku le. Nggih. Wis to. Ora apa-apa. Wis ora sak Kowe iki lak nyanyi lak Joko Tingkir ngombe ciu kuwi ngenyek. Mboten. Lak Joko Tingkir ngombe dawet ora tau dikir endase mumet. Oke. Nggih kula kan. Kok anu kowe nek apa-apa anu. Ya wis. Aman. Mau ngombe dawet ning isor uwit, ndase mumet ora duwe duit. Mumet ora duwe duit. Ma minor. Sik. Joko Tingkir ki kuncine apa? Amin. A. Nggih. Kowe lak bojo galak ngerti kuncine apa? C. C. Bojo galak. Oh, C salah. Lah, Bojo galak kuncine bukan C. Lah, apa? Sabar lan tawakal. Bojo galak. Oh iya, ora kena diatur iki. Ayo, shollu ala Nabi Muhammad. Kembang kantil ditandur ning sawah, cak percil lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke cilik. Saiki ndelik Penting iso diute-ute. Lah ya. Akhire kabeh tak gejek dingklik. Tulung aku ngundang Gus Miftah. Apa Gunawan lumayan gagah. Tapi sayang senajan gagah, bojone ora nambah-nambah. aku rawani. Oh nggak boleh. Ibu yang mana? Ibu guyon loh Bu. Guyon. Ditransfer loh Bu. Ditransfer. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, oke rondo sing jalo dirabi. Tapi Gus Miftah ora Mani. ora sudi kok ora wani. Tapi Gus Miftah ora wani beti karo istri. Ora kuwi. Lah napa? Ngopo aku ngomong ora wani mergo di syuting TV. Mbok kok nek ning mburi. Aja ngono lho ndak oleh. Iya ta. Sorry Teh Eng. Nggih. Saya punya prinsip. Pripun, Pak? Lelaki hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Saya. Hebat. Ono sitok rene sitok. Maka saya selalu bilang sama kalian, Nggih. jangan pernah mencari pasangan yang sempurna, tapi terimalah pasanganmu dengan cara yang sempurna. Kasih. Si ibu-ibu jilbab pink ya. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Raine glowing tungkae meletek. iki wing wong tuwa tapi kemenyek. Ambune alah kaya telek. Kuwi kuntet mau. Iya. Tapi dagelane iki kaya ketek. Lah aku lek. Sabungane. Sabungane Yo. ngono. Saiki ne Tet men sakone Pak Gunawan. Nggih. Kowe gawe siir iki Pak Gunawan. Oh kaki bagian aman sik nek. Aman Tet, langsung cek lah aku. Pak Gunawan enek ketan penting Tet. Antet. Aja nganti Sing lali. an. Antet, saweran Tet, antet. Ya sik to men. Enek ketan dicampur donat. Gitu.
Pak Ono Gunawan. apa? Sik. Ono apa ketan Mangan campur donat? ketan lho, Mbah. Sing mangan ketan sing mangan donat. Oh, Degah. ngono. Parian, Jo, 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 jo. parian bani parian. Mangan ketan karo donat. Iya, Det. Pak Gunawan muga tambah sehat. Amin. Terus. Urung rampung. Rampung. Cuk separuh. Terus nih sik. Enek wedi golek wedi ning Bengawan. Endi aku njaluk saweran. Sing apik kok, sing apik. Le, tak tunjuk ndasmu. Ngaji masjid iki. Iya, iya. Aja sowar-sawer Iki sowar. Saiki Hengki nggih jamaah Tulungagung Hengki. Engki lho, engki pinter engki tenan parian umbruan engki. Aku gorong kresek mau warian. Lah iya. Tuku jagung. Ning Aku ndi? Ning Ndi? ndi? Ning ndi? ning Kalang Bret ini Mas. Ngene tak wene contoh umpamane. Pripun? Minum kopi rasanya nikmat, makan jagung, minum kelapa. Ayo ngaji dan bersolawat dari Tulung Agung untuk Indonesia, dari Tulung Agung untuk Indonesia. Saiki Hengki. Eng, aja ngene grup leng. Iya ya Mas. Grup sing apik. Sing apik Untuk sembrono. ya sampai ora apik Pak Gunawan Ojo Rangga nek itu sampean. ojo no kata-kata. Iya, iya, Mas. Kata-katamu ojo jorok. Gak. Ojo sembrono. Iya. Kata-katamu. Kata-katamu. Tuku jagung digawe bubur. Alon-alon nang kleru. Masyarakat Tulungagung semakin makmur. Terus. Pak Gunawan lho ya. Mangan coro. Ah ini apa? Mangan coro Liyane gas coro kuwi. masih enek lho. Mangan coro. Renek sego we. Mangan apa? Coro ndasmu. Mangan kroto. Ah, manuk kuwi manuk. Tuku kroto Nah, ya ngono. dicampur sirup. Aduh. Gunung Bolo saiki wis tutup. Aku Sampun aku ampun aku. Jare ada hubungannya karo Tulungagung. Ya tapi ora ngono kuwi. Dolan ning sawah adus ning kali, ada Gus Miftah di BTV. Main ke kali naik sepeda, ada BTV untuk Indonesia, ada BTV untuk Indonesia. Sallallahu Nabi Muhammad. Kowe urung dhewe urung Aku, gesike. aku. Wis saiki gesike iki aku. Nggih, temen jenengan to? Nggih, aku. Asik. sing apik. Iya ya. Gunawan. Iki lah aku ketua, Pak. Iya ketua. Pak. Ora mungkin ketua ki mbleset iki ora mungkin. Oke. Dalah anak buah yang mbleset biasa lah, ketua mbleset delok wong sakmene oke. Oke, Cik. Sing ndi, Pak? Gus Ngene tak omongin lho. Ya sapa ora lho? Iya ki aku bisi ngono goblok. Enek tegan terus diombe. Jatahku. Kuwi pancen ngombe tenan. Diajane Nyapa kok kok ngelirik romo. Iki BTV. Maksudnya gini lho. BTV. BTV to. Gus Miftah karo BTV ngono lho. BTV lah nggih kula damelaken ban iki angel banget iki spontanitas. Enek gabah dicampur tak. Ayo mari ngomong. Tahu isi lho. Tahu isi. Eneng gabah campur tahu isi. Acara Gus Miftah bersama BTV. Lanjut. Eneng krikil, enek mo siji dagelan percil gokil sekali. Iya. Ah, Tak sawer. Dia ajudan. Tak sawer. Duit le, duit. Kowe ra. Duit kowe le. nyapa? Keduwuren, kowe keduwuren ning Iki, kono. kowe goblokmu Tak kayak kuwi. deh. Lah karo abahe penting apik, duit elung. Iya. Ngangel golek abah kaya ngene iki angel. sawer. Elung le. Nah, Ini arah- sawerannya berdasarkan prestasi masing-masing. Iya, Pak. Jadi prestasinya beda ya sangune beda. Benten. Percil mau wapi 200.000. Asik. 200.000. Ah. 200.000. Nek dige tuku mangan Mau ngemplak nomor le. loro Hengki 100.000 Hengki. Kula pun angsal, Pak. Ngemplak le. Ternuwun, Pak. Le, ayam goreng ngemplak le. Hei. Pajate kuntet mau elek ora usah disangoni. Alhamdulillah, Cil, entuk rezeki kok abahe. Awakmu pira, Cil? 200. Aku 100, Cil. Awakmu pira, Det? Betapa sedihnya kamu tetet. Mulai
klutuk mampir ngemplak. Aduh, cocok. Kanan jalan kiwa enek ATM, kanan jalan ayam goreng. Langsung tak ge tuku sing 100.000 del. 100. Kowe ra ngerti. Iku duwe palsu. Pak Palsu polisi. apa? Iki Duit asli. Kok apa palsu? Asli. Deloken gambare le. Gambare apa? Deloken gambare. Duwe palsu pakai kacamata, ya toh? Nek kacamata diceblok ini kanggo ceblok. Asli. Asli. Iki kacamata gak ceblok, palsu. Wah, iki. Cil, percil. Joko sembung go golok. Gak nyambung blak. Cil, Aduh. gonku nenek lho, Cil. Kok dagelan kok nggo duwe kancane. Kuwi sampean matine dadi mercon. Tuh. Apa ya enek? Apa ya enek dadi mercon? Iki apa? Ya mercon ki obat. Goblok kuwi lho. Mbok ngedeni iki sing apik. Matine cebok neraka, mati dadi mercon iki lho. Wijen ora nyambung iki. Enek pitike atus oleh duit 300. Bene, heng, bene. Ayo dhewe wong sabar. Ya ora? Wong nyantai, wong sabar. Meskipun digawa kono, ikhlas heng awake dhewe. Duitku ilang, Cil. Ana betet ra duwe cucuk. Kuntet pancene mboknean. BTV. Apa? Ora BTV. Ya, nek rumah aku. Alhamdulillah. Kayak ngaten to, Pak. Miturut Imam Abu Hasan Asadili niku dawuh ngeten. Imam Abu Hasan Asadili niku tokoh tasawuf, wonge sugih. Lah niku tau dawuh ngeten. Lah kowe ngaji, duwe guru, gurumu ra iso guyu, tinggalan minggat. Nah, mila napa pengajiane Gus Miftah karo Cak Percil digawe nyenengke. Soalnya sesuai dengan dawuh Imam Abu Hasan Asadili. Kuwi wonge sugih, ora gelem ngemplok duwite kancane. Kuwi Imam Abu Hasan Asadili. Niku Abu Hasan. Abu Hasan niku. Niku Abu Hasan. Niku lah Abu Hasan. Benten niki. Ya. Iki Ya bener beda le. Soalnya lah melu Imam Abu Hasan Asadili sesuk mesti mlebu surga bareng Imam Abu Hasan Asadili. Lah beda ya cetha, neraka mencit tak kandhani. ora apa-apa sarung Samsudin. tetep ngengkel. Wes, Melu Samsudin. Batang. Ning neraka iki iso sugih. Lah nyapa? Dodol es. Ono. Kok iso didol es? Ono kan panas. Kelangan duit 100 200 ikhlas, Ikhlas, Bro. Mas. Budal lo mulih mari ngene. Edan sekat mau aku seneng ngedan. Ya, Dil. Mbah, Edan itu damai. Ben. Akhirnya kalau cerita kele. nggih. Akhirnya Pak Nyuwun Sewu. Saya teringat niki. Kalau Anda punya masalah Bapak Ibu, kembalikan semua urusanmu hanya kepada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Termasuk kula suwun besok malam tahun baru, Bapak Ibu. Salah satu introspeksinya niki wau. Nabi Muhammad lak pernah dawuh ngeten. Amaroni Robbi an uksiro qaula la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Tuhanku memerintahkan kepadaku untuk memperbanyak membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Kalimat ini sebenarnya mengatakan apa? Sing punya kekuatan itu hanya Allah. Yang punya kuasa itu hanya Allah. Yang besar itu hanya Allah. Kita kecil, kita lemah, kita nggak punya apa-apa. Maka logikanya adalah yang kecil minta tolong kepada yang besar, yang lemah kepada yang kuat, yang tidak mampu kepada dia yang maha mampu. Karena apa? Allah katakan dalam Al-Quran ketika dia berkehendak, Allah cukup mengatakan innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Bapak Ibu, kalau bahasanya Ibnu Athaillah asakan dari nopo? Ma tawaqafa matlabun anta tolibuhu birabbika wala tayassara matlabun anta tolibuhu binafsika.
Tidak akan pernah terhenti sebuah permintaan ketika kamu sandarkan permintaanmu hanya kepada Tuhanmu, dan tidak akan pernah menjadi mudah sebuah permintaan ketika kamu percaya dengan kemampuanmu. Makanya nyuwun sewu, kalau saya ditanya sama orang, Gus, apa resolusi tahun 2023? Lebih dekat dengan Allah. Bu, Pak, tidak ada satu urusan pun yang tidak diselesaikan oleh Allah. Contoh, kita kena COVID berapa lama Pak Gunawan? 2,5 tahun. Allah katakan dengan indah dalam Al-Quran, Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun. Katakan sekali-kali musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah tetapkan untuk kami. Maka ono kejadian nih, tetangga saya tiap hari pakai masker saat itu, bahkan masker double telu. Setiap kali beli sesuatu dicuci, Pak. Beli apa dari luar, dari apotek, obat dicuci. Beli buah dicuci. Beli pecel lele. Wah, reklamoh pecel. Saking takutnya dengan COVID, saya kasih ayat ini, kalau Allah belum tetapkan, kamu nggak akan mati. Ngeyel, Pak. Pokoknya pakai masker nggak pernah keluar rumah. 3 bulan kemudian dia mati. Bukan karena COVID, diamuk bojone mergoran duwe penghasilan. Padahal ayatnya jelas, huwa maulana, dia Allah penolong kami. Akhirnya apa waktu itu nih? Pribon. Ini introspeksi kita untuk tahun-tahun yang akan datang, Iya. di tahun baru ini. Akhirnya saya baca Pak kalimat la haula wala quwata illa billah setiap habis asar. Berapa kali, Bu? 100 kali. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Tolong Bapak Ibu praktekkan. Konco-konco tulung agung praktekke. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. 100 kali, Bu. Sambil nyapu la haula. Sambil masak sayur la haula. Ngeroki boyoke bojone la haula wala quwata. 1 bulan kemudian, Jenderal, saya ditelepon sama kawan saya Kapolda Jogja waktu itu. Brigjen Cuk Basuki, orang Sidoarjo. Tapi dia Kapolda Jogja. Gus Miftah, tanggal sekian Gus Miftah kosong apa tidak? Kosong, Jenderal. Saya mau menikahkan anak saya. Tolong Gus Miftah memberikan nasihat pernikahan untuk anak saya. Jadi kalau Bapak Ibu lihat hari ini di televisi, kenapa banyak artis kalau nikah yang nasihat pernikahan Gus Miftah? Itu dari dulu Gus Miftah itu paling seneng memberikan nasihat pernikahan, apalagi kalau dinikahkan. Maka saya pesan sama Percil, Siap. nikah itu senang, tapi jangan senang menikah. Nggih. Sama halnya ibu-ibu, menerima mas kawin itu pasti senang, tapi ada satu mas kawin yang paling dibenci oleh ibu-ibu. Apa? Mas kawin lagi. Malah jaluk mas kawin sertifikat rumah. Akhirnya apa, Bu? Saya berangkat ke Surabaya, Pak. Ini ngomong la haula ya. Akhirnya sampai Surabaya, saya ngaji nasihat pernikahan. Wow, aku lah ngomong nasihat pernikahan gila, jago aku nih. Jago Pak. Pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Istri yang baik itu adalah istri yang siap diajak menderita oleh suami. Tapi suami yang baik tidak akan pernah mengajak istrinya menderita. Bener. Betul, Bu? Betul. Nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Aku menunggu ini. Maka jadilah suami yang soleh, jangan jadi suami yang jahat. Siapa itu suami yang jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Luar biasa. Seperti itulah. Pokoknya wong wedok tak seneng gele. Mergo aku seneng karo wong wedok, aku ora seneng karo wong lanang. Normal. Akhirnya saya pulang ke Jogja, Pak, dengan la haula itu, Pak. Saya baca pulang naik kereta, la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Pulang dari Jogja, pulang dari Surabaya, Kapoldane telepon, "Gus, kula badhe sowan teng daleme Gus Miftah." Dia datang ke tempat saya, "Gus, mohon maaf, kemarin saya lupa belum ngamplopi. Ini saya kasih amplop untuk Gus Miftah. Saya buka 25 juta. Saya bilang sama Pak Kapolda, Pak Kapolda mohon izin. Saya mau bangun masjid. Boleh nggak uang 25 masjid saya gunakan untuk modal bangun masjid? Kapoldanya bilang, "Oh, Gus Miftah bangun masjid.
Saya tambahi Gus 25 juta, akhirnya genep 50 juta. Nggih. Uang 50 juta yang digondol codot. Oh iya ceritane Balik iki mau lho. Iya. Akhirnya balik saya jadikan modal Pak Jenderal untuk membangun masjid saya di pondok. Kekuatan la haula wala quwata illa billah. Kalau Allah sudah kuasa, mohon maaf Cil, walaupun uangmu diminta sama kuntet, yakin kalau Allah berkehendak kamu jauh lebih kaya dan kuntet miskin tak ada mungkin. La haula wala quwata illa billah. Nuwun sewu lho, Mbah. Karena mengambil bukan haknya itu termasuk merampok, Cil. Rampok. Dan itu haram hukumnya. Nuwun sewu, Mbah. Mesti mlebu neraka. Nuwun sewu. Ayo kene. Sik tak omongi. Enek sing pikir la haula wala quwata. Iki mau kok nangis tok dhuwitku. Kula sukane mriku nggih, Mbah. Lah ngopo? Enten sing pikir la haula wala quwata kat mau. Tenan iki. Aku kok kerasa pengin nangis saya aku. Tenan. Saestu, Mbah. Sopo sing nangis? Mumpun toh, enten sing nangis. Bu, mriki, Bu. Tepuk tangan untuk kuntet. Cil, Aduh, Tet, hilang duitku. Cil, Aduh, lemes aku. Oh. Kadang Cil, aku ora Bener sida omongnya mangan apa? lalapan, Cil. Aku setuju mau kayak ibuke kae. Ya enter lah haula wala Ngerti quwata. dhisik orang masalah nangis. Nggih. Cil, Tet. KTP ini rambok cek to, Cil. Aduh, Tet, lalapane ilang, Tet, ngemplak, Tet. Pak Gunawan. Batok apa, Tet? Pak Gunawan. Makanya Bapak Ibu yang saya muliakan, besok malam tahun baru saya minta Anda nggak usah kemana-mana, cukup ke masjid, gawe acara di masjid. Li'annaha buyutut ta'ah, karena masjid itu adalah rumah ketaatan. Wa asasuha ala taqwa, dan masjid dibangun asasnya adalah takwa. Bu, Pak, coba kita lindungi anak kita jaga anak kita. Malam tahun baru cukup berangkat ke masjid. Apa yang perlu kita lakukan? Ittaqullah wal tangdur nafsum ma qaddamat lighad. Tambah takwanya di masjid. Ora ono wong bermaksiat ning masjid, Lek. Ora ono. Nggih, enggak ada. Orang kalau sudah masuk masjid, karena masjid itu Baitullah, pasti yang diingat-ingat hanya Allah. Maka saya mohon izin Jenderal, besok malam tahun baru bikin acara di masjid Jenderal. Dikir bersama, ngundang para kiai. Diundang jamaahnya ke masjid. Ibu Jenderal, kasih makan yang enak. Setuju Bapak Ibu? Bila perlu jamaah yang datang pulang diamplopi 1 juta 1 juta. Amin. Loh, siapa tahu habis pengajian ini Jenderal semakin kaya. Amin. Jadi mohon maaf, jadikan masjid sebagai semua pusat, termasuk besok malam tahun baru. Minta sama Allah. Yang hari ini orang bilang Indonesia akan terancam dengan resesi global. Santai mawon. Kenapa? Kita punya Allah. Makanya kenapa Gus Miftah sering melantunkan sholawat Hasbi Robbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Besok malam tahun baru sama Pak Gunawan di masjid. Hasbi Robbi Jalallah. Ya Allah, cukuplah engkau sebagai penolongku ya Allah. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali namamu ya Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah bersolawat kepadanya. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Jajal. Saat ini dikir kelawan nangis langsung dibayar kontan 300.000. Ya iya, Tet. Nyapone. Cil, Kuwi nyapone. Lambine apa jalukna saket-saket rita. Itu yang mendengar hanya kuntet. Apalagi kalau yang mendengar langsung Allah. Persoalannya apa? Kita itu sering lupa Bapak Ibu dengan kekuatan Allah. Coba saya mau tanya sama Bapak Ibu, kalau Anda nggak punya uang, mau menikahkan anak, kira-kira yang diingat-ingat Allah apa utang? Allah, rupamu Allah. Kalau kita mau menikahkan anak Pak, nggak punya uang, biasanya yang diingat-ingat hanya 2. 1 sertifikat, 2 BPKB. Sertifikatnya masuk bank, BPKB-nya masuk penggadaian. Katanya menyelesaikan masalah Tanpa masalah. apa lo gaweane utang kok. Nggih. Masuk ke bank, Pak Bang kita mau utang.
Untuk apa? Menikahkan anak. Apa gunanya? BPKB. Besok bayarnya gimana? Gampang Pak, di kampung saya sumbangannya banyak. Delala pas nikahan resepsi blong zong. Kene disone napa Pak niki Pak? Disone apa Pak niki? Bucangan kelas wong bucangan gili nyumbang 50.000 anak 5 diajak kabeh tak kandhane. Oh, ngoten. Kowe ngerti ra Le? Napa? Ibu kelak disungkemi anak wedok pas nikahan, Nggih. disungkemi mesti nangis. Nggih. Lho, ibu iki lho disungkemi anak wedok. Mesti nangis. Mesti nangis. Pertanyaan saya, kenapa ibu ketika disungkemi oleh anak perempuan dia menangis? Renyuh. Ora. Terenyuh, Pak. Ora. Lah napa? Begitu disungkemi ibu nangis karo ngendikan, "Oh alah nduk, gara-gara ngrabekke kowe ibu bangkrut." Tendo rong dibayar, sound system rong dibayar, kuwade utang. Lah niku, Pak, berarti mboten damel sistem. Sistemnya kepiye? Lah kula niku ndamel. Ah. Lah pembecek niku ndamel sistem. Sistemnya? Dadi umpamane kula niku umur pinten? Umur 40. Becek padha 40-e. Ndak-ndake 2 yuta. Lah ngapa? Sebab pasti kembali. Sing balik, Mas. Sing balik. Umur toh? Umur. Umur. Kalau umure sing dibecaki umur 50, ya mudhun lah 250. 250. Kenapa? Sing duwe gawe kok umur swidak 20.000. Lho sebabnya apa? Lah aku duwe gawe kono ora iso balekne. Oh iya, nek nutut ya. Lah nutut umure. Lah ora. Lah ora. Oh iya. Rugi awake dhewe. Lah kerugian dari itu. Wong perhitungan. Becek ora usah dihitung. Saya aku tak hitung. Becek itu nyumbang. Orang sekarang saya tak tanya, Nggih. orang nyumbang itu ikhlas apa enggak? Aku nanya Bapak Ibu. Wong bucangan. Orang nyumbang itu ikhlas apa enggak? Oke, kalau ikhlas tolong Bapak Ibu besok sumbang enggak usah dikembalikan. Setuju? Modar. Setujumu lo kaya lara untu. Setuju. Ora ikhlas lho. Ora ikhlas. Nggih bener panjenengan. Jadi kalimat la haula wala quwata illa billah nyuwun sewu ngerampungi sekabehane. Nggih, nggih. Besok malam tahun baru dikiri rasa kakeh mawon niku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sambil baca sholawat yang dipopulerkan Gus Miftah. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha gak ada satu urusan pun yang tidak bisa diselesaikan oleh Allah. Makanya saya selalu berdoa begini nih. Pripun? Saya tidak pernah berdoa, ya Allah saya punya masalah yang besar. Tetapi saya selalu berdoa, wahai masalah, saya punya Tuhan yang maha besar. Kenapa? Sebesar apapun masalahmu, lebih besar Tuhanmu. Bahasaku apa li? Bukan ombaknya yang besar, tetapi perahunya terlalu kecil. Bukan ujiannya yang besar, tapi imannya yang terlalu lemah. Maka Bapak Ibu, saya minta Pak Gunawan dan masjid-masjid yang ada di Tulungagung buat acara malam tahun baru, introspeksi diri. Ittaqullah, bertakwalah kepada Allah, wal tangdur nafsum ma qaddamat lihat, dan hendaknya semua orang melihat apa bekal yang dia pakai untuk dia hidup di kemudian hari. Muga-muga wong sakmene kabeh selamat kabeh. Amin. Sudah jam 4:30. Wapet, Nggih, bener jam Pengajian dianggap selesai. selesai.